Arglwydd Dduw ein Tad, yr wyt ti'n gwneud pob peth yn newydd. Rho i ni gychwyn newydd ar ein pererindod. Rho i ni weledigaeth newydd o'th bwrpas. Rho i ni weld posibiliadau newydd i'r dyfodol. Rho i ni gyfle newydd i'th wasanaethu. A rho i ni gân newydd i ganu dy glod. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni heddi. Croeso cynnes iawn. Adnodau allan o bennod 43 o lyfr y proffwyd Eseia. Dyma'r hyn a ddywed yr Arglwydd, agorodd ffordd yn y môr, a llwybr yn y dyfroedd enbyd. A ddug allan gerbyd a march, byddin a dewrion, a hwythe'n gorwedd heb neb i'w codi, yn darfod ac yn diffodd fel llun. Peidiwch â meddwl am y pethau gynt. Peidiwch ag aros gyda'r hen hanes. Edrychwch. Rwyf yn gwneud peth newydd. Y mae'n tarddu yn awr. Oni allwch ei adnabod? Yn wir, rwy'n gwneud ffordd yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd anifeiliaid gwylltion yn fy morygu, y bleiddiaid a'r estrys, am i mi roi dŵr yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch, er mwyn rhoi dŵr i'm pobl fetholedig, sef y bobl a luniais i mi fy hun, iddynt fynegi fy nghlod. Dy Gwener dwetha mi roedd hi'n Alban Eilir, neu cyhydnos y gwanwyn, hynny yw, yn ddwyrnod cyntaf y gwanwyn yn swyddogol. E hen bryd hefyd weden ni, ar ôl gaeaf mor hir a thywyll a gwlyb hefyd. Wrth i ni sefyll ar drothwy'r gwanwyn, i ni'n gweld gwyrth dawel yn datblygu o'n cwmpas, yndyn ni? Mae gafael oer y gaeaf yn llacio, mae'r dyddiau'n ymestyn, mae bywyd yn dechrau symud unwaith eto. Mae blagur yn ymddangos ar gynghennau a oedd yn ymddangos yn farw. Mae blodau'n gwthio'i ffordd trwy'r pridd. Mae'r awyr yn cario meddalwch sy'n sibrwd dechreuadau newydd. Mae'r gwanwyn yn fwy na newid yn y tywydd. Mae 'na neges arbennig yn perthyn i'r gwanwyn. Mae'n ein hatgoffa ni nad oes unrhyw dymor, waeth po mor galed neu hir yw'r tymor hwnnw, does dim un tymor yn para byth. A mae hynny, wi'n credu, yn gysur mawr iawn i ni gyd. Falle bo chi, fel finne, yn gwybod shwt brofiad yw e i fyw trwy'r gaea yn ein bywydau ni'n hunain. Mae yna brofiadau yn dod i'n rhan i gyd yn does e? Tymhorau o golled, o aros, o ansicrwydd, o dawelwch. Cyfnodau pan fo gobaith yn teimlo'n bell i ffwrdd, a thyfiant yn ymddangos anamhosibl. Fel coed noeth wedi diosg eu dillad, fe allwn ni deimlo'n agored iawn, yn vulnerable iawn, yn flinedig, neu hyd yn oed yn teimlo bod bobl wedi anghofio amdano ni'n llwyr. Ond mae gan y gwanwyn neges bwysig i'w dysgu ni, a hynny yw nad yw'r hyn sydd yn ymddangos yn segur yn farw. O dan y wyneb, mae'r gwreiddiau'n dal yn fyw. Mae'r paratoi'n dal i ddigwydd. Mae'r trawsnewid yn gweithio'n dawel lle na allwn ni weld e. Ac yn yr un modd, hyd yn oed yn ein tymhorau anoddaf, mae rhywbeth o'n mewn ni'n cael ei adnewyddu. Mae cryfder yn ffrydio, mae ffydd yn dyfnhau, mae amynedd yn gwreiddio. Nid yw'r gwanwyn yn cyrraedd yn sydyn gyda rhyw gyhoeddiad uchel. Mae e'n dod yn dawel fach, mae'n dod yn dyner, bron heb i neb i sylwi fe'n dechrau. Awel gynhesach, blodyn fach unigol, dwyrnod yn hirach. Ac felly y mae gydag adnewyddiad yn ein bywydau ni hefyd. Mae newid yn aml yn dechrau mewn ffyrdd bach, mewn ffyrdd bach cynnil. Meddwl yn ffordd gwahanol, perthynas wedi adfer falle, eiliad o heddwch lle oedd pryder a gofid o'r blaen. Ddylsen ni ddim anwybyddu yr arwyddion bach hyn, oherwydd dyma ddechreuadau rhywbeth mwy o lawer. Mae'r gwanwyn hefyd yn galw arnon ni gymryd rhan yn yr adnewyddiad hwn. Yn union fel mae'r ddaear yn ymateb i'r tymor newydd, i ni'n cael ein gwahodd i ymateb hefyd. I ollwng gafael ar yr hyn nad yw bellach o les i ni. I fadde, ac i ddechrau eto. Mae'n amser i blannu hadau newydd, hadau caredigrwydd, gobaith, dewrder a chariad. A gadewch i ni gofio hyn, mae twf yn cymryd amser. Dyw hedyn bach ddim yn troi'n flodyn dros nos. Mae rhaid i feithrin e'n dynel, i ddiogelu fe. Bod yn amyneddgar. Felly hefyd yn ein bywydau ni. Falle byddwn ni'n hiraethu am rhywbeth i wella ar unwaith, oherwydd dyna'r oes sy'n ni'n byw ynddi heddi. Mae pethau yn digwydd ar unwaith heddi. Ond mae twf gwirioneddol yn aml yn araf ond yn gyson. Ac nid methiant yw hynny. Dyna ffordd bywyd. Mae'r gwanwyn yn ein sicrhau y gall harddwch godi o ddiffeithwch, y gall bywyd ddilyn colled, ac y gall gobaith godi eto, hyd yn oed ar ôl y gaeaf oeraf. Felly, pa dymor bynnag i chi a fi wedi bod yn cerdded drwyddo'n ddiweddar, gadewch i ni gofio a chodi'n calonnau. Mae'r un grym sy'n dod â'r blodau o'r ddaear ac yn dychwelyd bywyd i'r coed yn gweithio ynoch chi a fi hefyd, grym Ysbryd Duw. Mae bywyd o hyd dan y wyneb. Mae gobeith o hyd o flaen ein llyged ni, ac fe ddaw ein gwanwyn ni hefyd. Amen. Tyrd atom ni, o Grëwr pob goleuni, tro di a'i nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloi. Tyrd atom ni, arweinydd pererinion, dwg ni ffordd llesant. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon, o derfynau mawr had. Tyrd atom ni, o Dad ein Harglwydd Iesu, i'n harwain ato ef. Canmolwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid Mab y Nef. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, Duw a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, Creawdwr a Chynhaliwr bywyd, diolchwn i ti Arglwydd am y tymor newydd hwn, tymor y gwanwyn. Ac wrth i'r gwanwyn ymddangos o'n cwmpas, i ni'n diolch bod bywyd tywel wedi dychwelyd. I ni'n diolch am y blagur yn agor yn ei hamser ei hunain, am ddyddiau hirach a golau mwynach. Am yr atgof tyner fod adnewyddiad bob amser yn bosibl. Arglwydd, dysg ni i dyfu fel y mae'r ddaear yn tyfu. Yn amyneddgar, yn ffyddlon, heb ofni newid. Lle ni'n teimlo'n segur neu'n flinedig, anadla egni newydd i'n calonnau. Lle ni'n teimlo'n ansicr, planna hadau obaith a dewrder. Helpa ni Arglwydd i sylweddoli ar ryfeddodau bychain o'n hamgylch ni. Y blagur cynta, cân yr adar a'r doriad gwawr. Y cynhesrwydd sy'n disodli'r oerfel yn ara bach. Gweddïwn y bydd rhain yn arwyddion i ni nad yw unrhyw dymor o galedu yn para am byth. Helpa ni symud ymlaen gyda phwrpas newydd, wedi'n gwreiddio mewn diolchgarwch, yn agored i ddechreuadau newydd, ac yn barod i flodeuo mewn ffyrdd na fuasem erioed wedi disgwyl. Clyw ein gweddi felly o Dduw ein Tad, yn enw Iesu Grist. A'n dysgodd wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nag arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. O Aberaeron, hwyl fawr i chi gyd.